vaisseau de Virgile. Que vos astres plus clairs gardent mieux du danger. Dioscure brillant, divin frère d'Hélène, le poète latin qui veut, au ciel Hélène, voir les cyclades d'or de l'azur immergé. Que des souffles de l'air, de tous le plus léger, que le doux lapix, redoublant son haleine, d'une brise embaumée enfle la voile pleine et pousse le navire au rivage étranger. À travers l'archipel où le dauphin se joue, guidez heureusement le chanteur de Mantoue, prêtez-lui, fils du cygne, un fraternel rayon. La moitié de mon âme est dans la nef fragile qui, sur la mer sacrée où chantait Arion, vers la terre des dieux porte le grand Virgile. Viula. Oui, c'est au vieux Gallus qu'appartient l'héritage, que tu vois au penchant du coteau cisalpin. La maison tout entière est à l'abri d'un pain, et le chaume du toit couvre à peine un étage. Il suffit pour qu'un autre avec lui le partage. Il a sa vigne, une four à cuire plus d'un pain, et dans son potager foisonne le lupin. C'est peu. Gallus n'a pas désiré davantage. Son bois donne un fagot ou deux tous les hivers, et de l'ombre, l'été, sous les feuillages verts. À l'automne, on y prend quelques grives au passage. C'est là que, satisfait de son destin borné, Gallus finit de vivre où jadis il est né. Va, tu sais à présent que Gallus est un sage. La flûte. Voici le soir. Au ciel passe un vol de pigeons. Rien ne vaut pour charmer une amoureuse fièvre. Au chevrier, le son d'un pipeau sur la lèvre accompagne un bruit frais de source entre les joncs. À l'ombre du platane où nous nous allongeons, l'herbe est plus molle. Laisse, ami, l'errante chèvre, sourde au chevrotement du chevreau qu'elle sèvre, escalader la roche et brouter les bourgeons. Ma flûte, faite avec cette tige de ciguë, inégale que joint un peu de cire, aiguë, au grave, pleure, chante ou gémit à mon gré. Viens, nous t'enseignerons l'art divin du silène, et tes soupirs d'amour, de ce tuyau sacré, s'envoleront parmi l'harmonieuse haleine. À Sextius, le ciel est clair, la barque a glissé sur les sables, les vergers sont fleuris et la grive argentin n'irise plus les prés au soleil du matin. Les bœufs et le bouvier désertent les étables. Tout tenait, mais la mort et ses funèbres fables nous pressent, et pour toi seul le jour est certain, où les dés renversés en un libre festin ne te signeront plus la royauté des tables. La vie, ô Sextius, est brève. Hâtons-nous de vivre. Déjà l'âge a rompu nos genoux. Il n'est pas de printemps au froid pays des ombres. Viens donc, les bois sont verts, et voici la saison d'immoler à Faunus, en ses retraites sombres, un bouc noir ou l'agnelle à la blanche toison.
Mortorum Deus. À pas la reine. N'approche pas, va-t'en. Passe au large, étranger. Insidieux pillard, tu voudrais, j'imagine, dérober les raisins, le livre ou l'aubergine, que le soleil mûrit à l'ombre du verger. J'y veille. À coup de serpe, autrefois, un berger m'a taillé dans le tronc d'un dur figuier d'égine, rit du sculpteur, passant, mais songe à l'origine de Priape, et qu'il peut rudement se venger. Jadis, cher aux marins, sur un bec de galère, je me dressais, vermeil, joyeux de la colère, écumant tout du rire éblouissant des flots. À présent, vil gardien de fruits et de salade, contre les maraudeurs je défends cet enclos, et je ne verrai plus les riantes Cyclades. Respecte, ô voyageur, si tu crains ma colère, cet humble toit de joncs tressés de glaïeuls. Là, parmi ses enfants, vient un robuste aïeul. C'est le maître du clos et de la source claire. C'est lui qui planta droit au milieu de l'air. Mon emblème est carré dans un cœur de tilleul. Il n'a point d'autre Dieu. Aussi je garde seul le verger qu'il cultive et fleurit pour me plaire. Ce sont de pauvres gens, rustiques et dévots. Par eux, la violette et les sombres pavots ornent ma gaine avec les verts épis de l'orge. Et toujours, 2 fois l'an, la graisse tout à la bu, sous le coteau sacré du colon qui l'égorge, le sang d'un jeune bouc impudique et barbu. Oh là, maudit enfant, gare au piège, à la trappe. Au chien, je ne vis plus, moi qui garde ce lieu, qu'on vienne, sans couleur piquer un caillou d'ail, piller mes fruitiers et grappiller ma grappe. D'ailleurs, là-bas, au fond des chambres qui les trappent, le colon vous épie, et, s'il vient, par mon pied, voirins sauront alors tout ce que pèse un dieu, de bois durant manché d'un bras d'homme qui frappe. Vite, prenez la sente à gauche, suivez-la, jusqu'au bout de la haie où croit se être, et là, profitez de la vie qu'on vous glisse à l'oreille. Un négligent Priape habite au clos voisin. D'ici, vous pouvez voir les piliers de sa treille, où sous l'ombre du pampre a rougi le raisin. Entre donc. Mes piliers sont fraîchement crépis, et sous ma treille neuve où le soleil se glisse, l'ombre est plus douce, l'air embaume la mélisse, avril jonche la terre en fleurs d'un frais tapis. Les saisons tour à tour me parent, blond épi, raisin mûr, verte olive ou printanier calice, et le lait du matin caille encore sur les clisses, que la chèvre me tend la mamelle et le pis. Le maître de ce clos m'honore, j'en suis digne. Jamais grive ou larron ne marauda sa vigne, et nul n'est mieux gardé de tout le champ romain. Les fils sont beaux, la femme est vertueuse, et l'homme, chaque soir de marché, fait teinter dans sa main les deniers d'argent clair qu'il rapporte de Rome. Quel froid!
givre brille au dernier pampre vert. Je guette le soleil, car je sais l'heure exacte où l'aurore rougit les neiges du Soracte, le sort d'un dieu champêtre et dur. L'homme est pervers. Dans ce clos ruiné, seul, puis 20 hivers, je me morfonds. Ma barbe est hirsute et compacte. Mon vermillon s'écaille et mon bois se rétracte. Et se gerce, et j'ai peur d'être piqué des vers. Que ne suis-je un pénate, ou même simple lard, domestique, repeint, repu, toujours hilar, gorgé de miel, de fruits au sein des fleurs d'avril. Près des œillets de cire, au fond du vestibule, je vieillirai les enfants, au jour viril, à mon col vénéré viendraient pendre leurs bulles. Le tepidarium. La myrrhe a parfumé leurs membres assouplis. Elle rêve, goûtant la tiédeur de décembre. Le brasier de bronze illuminant la chambre jette la flamme et l'ombre à leurs beaux fronts pâlis. Au coussin de bichis, dans la pourpre des lits, sans bruit, parfois un corps de marbre rose ou d'ambre, où se soulève à peine, ou s'allonge, ou se cambre, le lin voluptueux dessine de longs plis. Sentant à sa chair nue errer l'ardent effluve, une femme d'Asie, au milieu de l'étuve, tord ses bras énervés en un ennui serein. Et le pâle troupeau des filles d'Ausonie s'enivre de la riche et sauvage harmonie des noirs cheveux roulants sur un torse d'airain. Tranquille. C'est dans ce doux pays qu'a vécu Suétone, de l'ombre vit la voisine de Tibère. Parmi la vigne, il reste encore un pont de mur, un arceau ruiné que le pampre festonne. C'est là qu'il se plaisait à venir, chaque automne, loin de Rome, au rayon des derniers ciels d'azur. Vendanger ses ormeaux qu'alourdit le cep mûr, là sa vie a coulé tranquille et monotone. Au milieu de la paix pastorale, c'est là que l'ont hanté Néron, Claude, Caligula, Messaline rôdant sous la stole pourprée, et que, du fer d'un style à la pointe acérée, et grassignant la cire impitoyable, il a décrit les noirs loisirs du vieillard de Caprée. Le Vercus. Le Vercus, plus loin qu'il me voit, cher poète, ta nouvelle épigramme est du meilleur latin. Dis, veux-tu, j'enverrai chez toi demain matin, me prêter les rouleaux de ton œuvre complète. Non, ton esclave boite, il est vieux, il allait. Mes escaliers sont durs et mon logis lointain. Ne meurs-tu pas auprès du palatin? Atrictus, mon libraire, habite l'Argilette. Sa boutique est au coin du forum. Il y vend les volumes des morts et celui du vivant. Virgile et Silius, Pline, Terence ou Phèdre. Là, sur l'un des rayons, et non certes au dernier, Pensée, vêtu de pourpre et dans un nid de cèdre, Martial est en vente au prix de 5 deniers.
trébiat. L'aube d'un jour sinistre a blanchi les hauteurs. Le camp s'éveille. En bas où les gronde le fleuve, où l'escadron léger des Numides s'abreuve, partout sonne l'appel clair des buccinateurs. Car malgré Scipion, les augures mentèrent, la trébia débordée, et qu'il vente et qu'il pleuve. Sempronius consul, fier de sa gloire neuve, a fait lever la hache et marcher les licteurs. Rougissant le ciel noir de flamboiements lugubres, à l'horizon brûlaient les villages insulbres. On entendait au loin barrir un éléphant. Et là-bas, sous le pont, adossé contre une arche, Hannibal écoutait, pensif et triomphant, le piétinement sourd des légions en marche. Après Cannes, un des consuls tué, l'autre fuit vers l'interne, où Venise, l'Ophida débordé, trop plein de morts et d'armes. La foudre au Capitolin tombe, le bronze suit le ciel rouge éterne. En vain le grand pontife a fait un lectisterne et consulté 2 fois l'oracle sibyllin. D'un long sanglot l'aïeul, la veuve, l'orphelin, emplissent roman deuil que la terreur consterne. Et chaque soir la foule allait aux aqueducs, plèbes, esclaves, enfants, femmes, vieillards caducs, et tout ce que vomit Chibure et l'ergastule, tous anxieux de voir surgir, au dos vermeil, des monts Sabins, où lui l'œil sanglant du soleil, le chef borgne monté sur l'éléphant gétule. Un triomphateur, fait sculpter sur ton arc, impérateur illustre, des files de guerriers barbares, de vieux chefs, sous le joug, des tronçons d'armure et de nef, et la flotte captive et le rostre, et la plustre. Quel que tu sois, issu d'Anchis ou né d'un rustre, d'un nom, famille, honneur et titre, long ou bref, grave-le dans la frise et dans les bas-reliefs, profondément, de peur que l'avenir te frustre. Déjà le temps brandit l'arme fatale. As-tu l'espoir d'éterniser le bruit de ta vertu? Un Villiers suffit à disjoindre un trophée. Et seul, au bloc épars des marbres triomphaux, où ta gloire en ruine est par l'herbe étouffée, quelque faucheur somnite ébréchera sa faux. Le Cygnis. Sous l'azur triomphal, au soleil qui flamboie,
le trirème d'argent blanchit le fleuve noir, et son sillage y laisse un parfum d'encensoir, avec des sons de flûte et des frissons de soie, à la proue éclatante où l'épervier s'éploie, hors de son dais royal se penchant pour mieux voir. Cléopâtre, debout en la splendeur du soir, semble un grand oiseau d'or qui guette au loin sa proie. Et voici Tarse, où l'attend le guerrier désarmé, et la brune l'agide ouvre dans l'air charmé ses bras d'ombre où la pourpre a mis des reflets roses. Et ses yeux n'ont pas vu, présage de son sort, auprès d'elle, effeuillant sur l'eau sombre des roses, les deux enfants divins, le désir et la mort. Soir de bataille. Le choc avait été très rude. Les tribuns et les centurions, ralliant les cohortes, humaient encore dans l'air où vibrait leur voix forte, la chaleur du carnage et ses aigres parfums. D'un œil morne, comptant leurs compagnons défunts, les soldats regardaient, comme des feuilles mortes, au loin, tourbillonner les archers de Phraaorte, et la sueur coulait de leurs visages bruns. C'est alors qu'apparut, tout hérissé de flèches, rouge du flux vermeil de ses blessures fraîches, sous la pourpre flottante et les reins rutilants, au fracas des buccins qui sonnaient leurs fanfares, superbe, maîtrisant son cheval qui s'effare, sur le ciel enflammé, l'impérator sanglant. Antoine et Cléopâtre. Tous deux ils regardaient, de la haute terrasse, l'Égypte s'endormir sous un ciel étouffant, et le fleuve, à travers le delta noir qu'il fend, vers Bubaste, où saillisse rouler son nom de grâce. Et le Romain sentait sous la lourde cuirasse, soldat captif berçant le sommeil d'un enfant, ployer et défaillir sur son cœur triomphant, le corps voluptueux que son étreinte embrasse. Tournant sa tête pâle entre ses cheveux bruns, vers celui qu'enivrait d'invincibles parfums, elle tendit sa bouche et ses prunelles claires. Et sur elle courbée, l'ardent impérator vit dans ses larges yeux étoilés de points d'or toute une mer immense où fuyaient des galères. Le vœu. Jadis, l'Ibère noir, et le Galles au poil fauve, et le Garumne, brun peint d'ocre et de carmin, sur le marbre votif entaillé par leurs mains, on dit l'eau bienfaisante et sa vertu qui sauve. Puis les impérateurs, sous le vanasque chauve, bâtirent la piscine et le terme romain, et Fabia Festa, par ce même chemin, accueillit pour les dieux la verveine ou la mauve.
Aujourd'hui, comme aujourd'hui, Skit et Diluxion, les sources m'ont chanté leur divine chanson. Le soufre fume encore l'air pur des moraines. C'est pourquoi, dans ces vers, accomplissant les vœux, tel qu'autrefois unis, fils du Lorax, je veux dresser l'autel barbare aux nymphes souterraines. La source. L'autel gît sous la ronce et l'herbe ensevelie. La source sans nom qui goutte à goutte tombe. D'un son plaintif emplit la solitaire combe. C'est la nymphe qui pleure un éternel oubli. L'inutile miroir qui ne rit d'aucun pli, à peine est effleuré par un vol de colombes. Et la lune, parfois, qui du ciel noir surplombe, seule et reflète encore un visage pâli. De loin en loin, un pâtre errant s'y désaltère. Il boit, et sur la dalle antique du chemin, verse un peu d'eau resté dans le creux de sa main. Il a fait, malgré lui, le geste héréditaire, et ses yeux n'ont pas vu sur le cypre romain le vase libatoire auprès de la patère. Le Dieu être. Le Garim n'a bâti sa rustique maison, sous un grand être au tronc musculeux comme un torse. Dans la sève d'un dieu gonfle la blanche écorce, la forêt maternelle et tout son horizon. Car l'homme libre y trouve, au gré de la saison, les fanes, le bois, l'ombre et les bêtes qu'il force, avec l'arc ou les pieux, le filet ou l'amorce, pour en manger la chair et vêtir leur toison. Longtemps il a vécu riche, heureux et sans maître. Et le soir, lorsqu'il rentre au logis, le vieux être, tous ses bras familiers semblent lui faire accueil. Et quand la mort viendra courber sa tête franche, ses petits-fils auront pour tailler son cercueil l'incorruptible cœur de la maîtresse branche. Aux montagnes divines, glaciers bleus, pics de marbre et d'ardoise, granit, moraines dont le vent, du Nitou jusqu'à Bègle, arrache, brûle et tord le froment et le seigle, col abrupt, lac, forêt pleine d'ombre et de nids. Entre sourds, noirs vallons que les anciens bannis, plutôt que de ployer sous la servile règle, enterrent avec l'ours, le loup, l'isère et l'aigle, précipice, torrent, gouffre, soyez bénis. Ayant fui l'Argostule et le dur municipe, l'esclave Géminis a dédié ce cipe au mont, gardien secret de l'âpre liberté.
et sur ces sommets clairs où le silence vibre, dans l'air inviolable, immense et pur, jeté, je crois entendre encore le cri d'un homme libre. L'exilé. En ce vallon sauvage où César t'exila, sur la roche moussue, au chemin d'Ardiège, penchant ton front qu'argente une précoce neige, chaque soir, à pas lents, tu viens t'accouder là. Tu revois ta jeunesse et ta chère villa, et le flamine rouge avec son blanc cortège, pour que le regret du sol latin s'allège. Tu regardes le ciel, triste Sabine là. Vers le gard éclatant où cette pointe calcaire, les aigles attardés qui regagnent leurs airs, emportant leur vol des rêves familiers, et celles, sans désir, n'espérant rien de l'homme, je dresse des autels au mont hospitalier, dont les dieux plus prochains te consolent de Rome.